Assalamualaikum selamat pagi semua. Di pagi tu bisa program mimit agai Riam Latak Waterfall. Bisa pengawak mimit lagi dia santai-santai je minggu lah. Okay. Satu lagi kita sama mungkin lah sama muda Ram. Alright, jadi itu udah di prepare makan barang. Okay, jadi itu udah ada tiba Lambil. Okay, Riam tak Lambil. Sama apa kan? Riam Singon. Jom. Lambil. Lambil National Park. Taman lah, taman negara Lambil. Jadi kami tulis tamak ke dalam ki. Nah jauh 20 minit kenyal lah. Jalan kaki. Mungkin nanti bisa kawan berdatai gitu baru datai ya. Okay, stay tune. Nova Blast 7. Oh, di sini. Alright, perjalanan kita bermula. Perjalanan ini mengambil masa 20 minit. Kalau berjalan laju lah. Kalau santai-santai dalam 30 minit. Alright. Okay, jom. Yang apa sih? Yang nampak lepas tiga. Ada? Okey. Kulat, jenis tumbuhan yang tumbuh liar di hutan. Alright, sekarang kita dah masuk ke dalam dan pencahayaan di sini agak kurang, so dia gelap.
Kita sambung perjalanan. Ada sungai. Banyak barang guys. Bisa Puridan itu. Oke, limit 10%. Kami itu naik mayu lihat sekali. Let's go. Jalan Kecamatan Gantung. Right, baru tu bisa air. Goyang-goyang tu. Right. Okay, nak bisa waterfall dia. Pinap saya lah mini waterfall. Ada lubang tempat hewan silu itu. Okay, di atas kita ngagai bentuk trail lalu ngau nibung waterfall itu yang bu sembuat itu. Jadi alai ke dituju kami ya tau letak waterfall na jauh dari to 0.18. Oke ram lama nak dia lah bakal buang itu. Teritiak peluh. Saya santai aja, relax. Oke, ram.
Ngayon lagi. Ham. Oh, oke, kita tay. Daripada air terjun, jadi kita boleh mendarat itu lah. Oke, selamat datang ke Latak Waterfall. Selamat datang ke Latak Waterfall. Alam. Oke, Latak Waterfall. Tuh lihat lemon deh. Alright. Kami baru datang dito. Dalam masa 10 menit enggak? Kepada si fashion kawannya biasa. Memang nampak lah.
Ya. Boleh lah pakai. Boleh lah. Fine, itu. Ya. Oh, lemaknya. Kau masuklah. Okey, kami dah buat pulai. Ada orang. Okey. Sarah aku pindah ya. Ni selesai ya. Oi.